Yeah. Evet. Oturanları da çek, bitir. Oturanları da çek, bitir. Canlı yayına da. Efendim, şu hesabı yayında fıstığınız. Şu anda fıstığınız abone Peki.